Apa sih lu? Lagi chattingan sama siapa lu? Kepo, mau tahu aja. Deh, paling. Sebelum dilanjutin nontonnya, jangan lupa subscribe, like, share, and comment ya. Aduh sayang, kalau abang ingat semalam, aduh ya ampun, abang pengen setiap hari ketemu Neng. Mira, Mira, mana badan lu semok banget, mulus lagi. Wow. Ah, alah, gua kangen banget sama lu, Mira. Assalamualaikum. Eh, gimana, Ki? Biasa, Bob. Habis muter-muter. Kayak motor lu muter-muter. Midi. Ya, gini ya. Widih. Kalau gua liatin tampang lu cengar bener nih, Bob. Lah iya, gua gitu. Emang lu muka lu kusut mulu. Oh, lu kira cucian lecek. Kenapa sih lu? Lagi chattingan sama siapa lu? Kepo, mau tahu aja. Deh, palingan juga. Lu lagi chattingan sama si Mire, ya kan? Waduh. Lu tahu, Ki? Ya gue tahu lah, kan semalam gue lewat situ. Lu beneran tahu? Lu kalau lewat depan rumah si Mira, Ya iya, saban hari juga gue lewat situ, Bob. Terus lu tahu dong gua sama dia waktu yang Begini, iya, lu tahu, Ki? Ya gue lihat semua. Lu beneran, Ki? Iya beneran tahu. Kenapa lu? Udah kayak kambing kebakaran jenggot. Kasih orang-orangnya, Ki, ya. Jadi kasih tau orang apa lu bini gua, Ki, di dalam itu. Jangan ketahuan ya. Iya, tenang aja. Pokoknya orang-orang kagak bakalan tahu. Apalagi bini lu aman asal ada. Maksudnya lu mau meres gua gitu, Ki? Bukannya meres sih, Bob. Hah? Cuma buat tutup mulut biar mulut gua rapet. Ya. Boleh. Tapi ingat, lu jangan kasih tahu orang-orang, apalagi bini gua. Pokoknya kalau ada entuk aman, gua jamin 100% aman, kagak bakalan bocor. Kalau kagak ya mau kagak mau, gua bilang. Ya. Tapi ingat lu, jangan kasih tahu nih. Iya, kagak gua kasih tahu. Nah, nih ya. Ingat, tutup mulut. Tutup mulut. Aman ya? Aman, pokoknya gua jamin kagak bakalan ada orang tahu, apalagi bini lo. Sip. Sayang, aku mau chattingan lagi ya. Nih, gua kembaliin gocap duit lo. Maksudnya? Gocap, ini buat gua. Iya. Beneran ini? Iya beneran, masa bohongan. Karena gua sebagai teman yang baik sama lo, Iya. gua kagak minta banyak-banyak dari lo. Yang penting lo redo ikhlas buat gue. Kenapa, Ki? Lu baik banget, Ki. Lu mah orang ternyata bener banget baik. Ah, jadi begini, Bob. Setiap ada cowok yang ngelancong ke rumahnya si Mira, gue jatahin 50.000 per orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maksudnya Bang Ki, setiap yang ngelancong ke rumah si Mira dijatahin 50.000. Berarti si Mira cowoknya banyak, bukan gua doang.